You are listening to 91.3 WVKR FM Poughkeepsie. Fiederlach tanzen, Niederlach taf, wenn usch im kleinen Groß in dem nahen Beisamig, da schäuft der alter Mame Scheuß. Zionser, dies unser Mutter, Eloi keine unser Futter, Aieser, a Gott a Gutter, verlost uns nicht. Lass mir Gott ständig bleiben, wird uns Koyach geben, alles soll ihm überleben, hofft und wird nicht mit. Willen Fiederlach tanzen, Niederlach taf, wenn usch im kleinen Groß in dem nahen Beisamig, da schäuft der alter Mame Scheuß. Levim wollen wieder singen, in die Herzen reindringen. Israel Zlulim, wird du klingen, auf der Welt Barim. Der Rest wird zu uns noch kommen, wenn wir ganz schön aufnehmen, wenn keinem nicht verschämen, wie wir noch uns verschämen. Zu sehen auf Winder, wie es pochen, jüdische Kinder, in Israel schufen Rinder auf jeder Bargentur. Wir wollen unser Land verwandeln in Cholov und Wasch, Roschenkes und Mandeln, wollen Mieden wieder handeln in unser Land Israel. Spielen, Fiederlach, tanzen, Niederlach, taf, wenn usch im kleinen Groß, nahen Beisamig, da schäuft der alter Mames Scheuß. Unser Stutt, Jerusalem, alten Teil und der Neim, müssen jeden euch verdeihen, das ist unser Ziel. Der Ried wird keinmal ruhig bleiben, wird ständig dort streiben. Jerusalem soll noch bleiben in unser Land Israel. Niederlach taf, wenn usch im kleinen Groß in dem nahen Beisamig, da schäuft der alter Mames Scheuß. Willen Niederlach tanzen, Niederlach taf, wenn usch im kleinen Groß in dem nahen Beisamig, da schäuft der alter Mames. Alten Mame. Oi, oi, der Mame, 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 Hello and welcome to Laughing with Lizards on WVKR. I'm DJ Boots, aka Aaron Bendich, here with my second episode of Jewish Yiddish music. A mix of things that are near and dear to me, things that are new to me that I've just found, and things that have been shared with me by
my friends and peers. You just heard In Nayim Beis Hamikdash as performed by Dudu Fisher. So I'm still feeling out how I'm going to structure each episode of this show. And for this week, I thought I'd do something getting into the concept of laughing with lizards, which is a phrase in Yiddish that I've often heard my grandfather say. And what it means is when you laugh with sadness or being overwhelmed with complex or negative emotions. At least that's how he uses it. I don't know if others use it differently, but my understanding is it's the kind of laughing that comes from a dark or complicated place. So today's episode is gonna have two main parts to it. One part I'll be doing the laughing, and the next part I'll be doing the lizards, the more emotionally intense or kind of sad part. So for the laughing part, I'm going to present you with some songs from a film that is very beloved to me, called As Men Get Nemt Men, which in English means something like if they're giving, take. It's also been translated to give away, which is pretty bad translation of that name, if you ask me. So first up, I'll play some songs from this film near and dear to my heart, As Men Get Nemt Men. So I'll start out with the first song, and I'll tell you some more about the movie. Thank you very much for listening, and enjoy Yiddishkeit from As Men Get Nemt Men. Dus Jiedigkeit is in der größte Feuer. Noch wir singen wieder in so keiner Heu. Fast das Leben hat uns gehen und nicht gekreut. Haben wir das bisschen Jiedigkeit gescheut. Weiße sind der Jiedigkeit, weiße sind der Jiedigkeit, weiße sind der Jiedigkeit. Schönen Mullerchen, gehen wir wenn du Jiedigkeit, gehen wir wenn du Jiedigkeit, gehen wir wenn du Jiedigkeit, gehen wir nicht vergehen. So der Säune ins Vernichten noch geschlägt. Nur wir haben alle zu das Gut gelebt. Kleine Menschen sind in mir noch voll gefreut. In wir gehen für den Feier ganz erreut. Weiße sind der Liedigkeit, weiße sind der Liedigkeit, weiße sind der Liedigkeit. Schönen Mullerchen, geh nur wenn du Siedigkeit, geh nur wenn du Siedigkeit, geh nur wenn du Siedigkeit, geh nur nicht vergehen. Das kleine Städtel ist geworden ein Talat. Und der ganze Welt bekommen den bekannt. Die Igel ist bei uns der größte Held. Heute blicken nicht die Sonne von der Welt. Weiße sind der Liedigkeit, weiße sind der Liedigkeit, weiße sind der Liedigkeit. Schönes So, this song you just heard, Yiddishkeit, is the introductory song that plays with the opening credits in a film, As Men Get Nemt Men, from 1982, which is the first Yiddish language film produced in Israel. Now, this film was directed by Alfred Steinhardt and stars Yaakov Bodo, Carol Feldman, and an interesting cast of other
Yiddish theater actors from Israel. I first became aware of this film when certain clips from it were shared on YouTube. And for about a year, I struggled to find a full copy of the movie with no luck. I almost lost hope a few times. And then finally, with the help of some other people, about a year after my search started, I procured the full feature film, and I'll be sharing some songs from it with you right now. So, the next song I'll be playing is sung by Carol Feldman, who plays a disco singer, pop singer, who's become secularized. He's no longer religious, or doesn't present as religious, and he's gotten some distance from his Jewish roots. And yeah, this next song is the song that he sings in his pop star mode. Ich darf nicht zu viel, ich sich nur ab Mädel, mit Herz, mit Gefühl, sie soll sein zufrieden, mit Liebe allein, a Mädel, wo soll nur mein Liebe verstehen. Ich weiß, was geht, warst die auf mich. Ich weiß, was geht, träumst die von mir. Sei teile ich öffnen, mein Tier verdient, in mein Winkel ob ich träume nun a Schier. This next song is really the one that got me started looking for this film, made me determined to find it. It's sung by Yaakov Bodo, star of the film. He's a yeshiva student who, very religious, unlike his brother, the pop singer. And he performs this song with some dancing Hasidim who are doing flips and cartwheels, and it's a really extraordinary, unimaginable movie viewing experience. And the song's not bad either, so enjoy it. Unser Rebbe kann beweisen, Winder über Winder. A Freu, wo's keine Stuben und bei ihm a Titz mit Kinder. A Jid, wo's keine lernen, kenn bei ihm die ganze Teure. Ot a Jid, a Scheile, 11. Mois der Beure. Otasoi, unser Rebbe, Otschesmiche, Otasoi, kennt vielen alle Liche, Otasoi, hat fähig al Liebe, Otasoi, alle Kuschere Farken eine Hore, weil hat a kusher Weibel ist ze beile Sure.
Sie vertreibt die Beiseriches mit der langen Stöcken. Und sie sorgt bei Nacht der Rebbe, soll sich nicht erschrecken. Inse Rebbe, Otsches Miche, Otasoi, kämpft ihren Hamel Miche, Otasoi, hat Fähig, Kittalminen, Otasoi, alle Kuschere Chasside. Next up, a sort of semi or pseudo-romantic duet between the male and female leads of the film that plays on the central misunderstanding in the plot that sets the whole action of the film in motion. It's quite a fun song, and I hope you like it. Ich glaub in Nissim, wie kann es anders sein? Ich will ihn nicht verlieren, ich weiß, dass ist mein. Nicht jeder hat das Masel gefunden als ein Freund. Nur ich bin ein schlimm Masel, nur ich bin, oi. Mein Glück ist gekommen, ich hab ihn gefunden, mein Herz, meine Schuhe, gehört nur zu ihm. Sein Glück ist gekommen, hat sie gefunden, ihr Herz, ihre Schuhe, gehört nur zu ihm. Es hat mich sein Singen verhabt in einem Moment. Mag sein ein Verstellter, nur ich hab ihn erkennt. Wollt gewollt versichern, a bissl Jens in Bus. Ich soll noch nicht verkriechen, en Chappen hinter Nuss. Mein Glück ist gekommen, ich hab ihn gefunden. Mein Herz, meine Schuhe, gehört nur zu ihm. Sein Glück ist gekommen, hat sie gefunden. Ihr Herz, ihre Schuhe, gehört nur zu ihm. Wird mir bringen Masel, ist doch mir Bascher. Hat mich heim verkischert, hat mein Ritz zerstört. Oi, wart nicht auf kein Nissen, ich hab sie schneller rein. Wie lang die hast noch Keuer, wie lang das Glück ist dein. Mein Glück ist gekommen, ich hab ihn gefunden. Mein Herz, meine Schuhe, gehört nur zu ihm. Sein Glück ist gekommen, hat sie gefunden. Ihr Herz, ihre Schuhe, gehört nur zu ihm. This next one is by far the funniest song in the whole movie, and one of the most ridiculous songs in Yiddish I've ever heard, where our main character has entered into a marriage based in a lie and isn't getting the attention he wants from his wife. So while he sleeps on the couch, he dreams up a fantasy where he is something more than he is. It's a three-parter where he sees himself as a singer like his famous brother, as a cowboy, and as a hippie. And it's a little racy, it's very silly, and just a whole lot of fun. A really fun song. Bin ich mir ein Singer, sing ich vor der Welt. Da freu mich singen, viel ich, wie sie quält. Und will sie mir kischen, alles schön verfreit. Und ich trag mir alles, nur gesinde Leid. Sie hat mich lieb, sie starb da weg. Sie lebt in Meure, sie lebt in Schreck. Sie hat mich lieb, weil ich bin ich. Ob nicht kein Meure, nehmen für sich. Sie hat mich lieb,
weil ich bin ich, ob nicht kein Meure nehmen für sich. Bin ich mir ein Cowboy, reit ich auf ein Pferd, alle Beule Kalle sind in alle mir beschert. Ich glaube euch die Schönste, such die Marian, ich hab schon 1000 Handen gehabt. Sie hat mich lieb, sie starb weg, sie lebt in Meuren, sie lebt in Schreck. Sie hat mich lieb, weil ich bin ich, ob nicht kein Meure nehmen für sich. Sie hat mich lieb, weil ich bin ich, ob nicht kein Meure nehmen für sich. Bin ich mir ein Bitwig, räucher ich Haschisch, treff ich a Blondinke, gib ich ihr a Kisch. Sucht sie mein Geliebter, lass mir sein a Pur, ja mit Vergnügen, auf a Feldjur. Sie hat mich lieb, sie starb weg, sie lebt in Meuren, sie lebt in Schreck. Sie hat mich lieb, weil ich bin ich, hab nicht kein Meure nehmen für sich. Sie hat mich lieb, weil ich bin ich, hab nicht kein Meure nehmen für sich. This one's a real blast. I got a special place in my heart for it. It's some real Yiddish language rock and roll. You don't get a lot of that, particularly in the 80s. And nothing with quite the character as this one. This is the second number, which the lead character's rock star brother performs on stage with a set of dancers. And yeah, it's really something else. Enjoy. Wenn seht ich mein Liebe, bis ich die bist mein. Und ich will auf die Sinn hat, gegeben ein Schein. Vergiss meine Sorgen, und trag noch von dir. Ich komm zu dir, heute, gib öffn die Tür. Der Feind ist deiner, schwächeln sind, das Leben dir seine Fläche. Der Feind ist deiner, sei deine Mai. Dein Heim will nicht kennen, muss morgen der sein. Kim lo mir sehr geben, die Hände wie a Pur. Kim lo mir sehr wünschen, ein eigentlich Jür. Und lo mir zusammen, verbringen die Zeit. Und fliehen Partien, und dort merken weit. Der Feind ist deiner, Schwächeln sind, das Leben dir seine Fläche. Der Feind ist deiner, sei deine mein. Dein Heim wird nicht kennen, muss morgen wird sein. Dein Heim wird nicht kennen, muss morgen wird sein. This next one is another duet, this time between the lead character, the yeshiva student turned unhappy husband, and the seedy matchmaker who was involved in setting up his failing marriage. The two of them have had a little too much to drink, and now they're sort of hobbling around singing about their love for booze. It's a great song. It has to be seen to be believed, though. The two of these guys work so well together on the screen and play a humorous drunken pair. Enjoy the song. A gläserle Maschke, a goldene Scheure, das ist doch Raboi sei, die ämische Teure. Du lass mir sich quicken und singen a Liedl, der Klezmer soll spielen mit Herz auf sein Fiedel.
Wenn ich nehm a Gläsel Wein, ist die Welt mir wohl im Fein. Trink ich noch a Gläsel Heus, werden mir die Augen groß. Und beim dritten Gläsel Jasch, hab ich's Weltel in der Tasche. Noch a Gläsel, noch a Schlick, ist das Leben an Antik. Und es wird mir so gring, und ich tanz mir in mir sing. Gehst du alle Chaim, verboben Seide, und lau mir vermannen, wenn sie seinen beide. Gewinn Chussen Kalle, in Städteln Kleinem, in oben getrinken mit allen meinem. Wenn ich nehm a Gläsel Wein, ist die Welt mir wohl im Fein. Trink ich noch a Gläsel Eis, werden mir die Augen groß. Und beim dritten Gläsel Jasch, hab ich's Weltel in der Tasche. Noch a Gläsel, noch a Schlick, ist das Leben an Antik. Und es wird mir so gring, und ich tanz mir und ich sing. A Gläsele Maschke ist nicht kein Gelächter, der Reker der Brunfen soll sein nicht kein Schlechter. Was darf man sich schlugen, was darf man sich kriegen? A Gläsele Maschke, als a Vergnügen. Wenn ich nehm a Gläsel Wein, ist die Welt mir wohl fein. Trink ich noch a Gläsel Eis, werden mir die Augen groß. Und beim dritten Gläsel Jasch, hab ich's Weltel in der Tasche. Noch a Gläsel, noch a Schlick, ist das Leben an Antik. Und es wird mir so gring, und ich tanz mir in ich. And now for the final song from As Men Get Nemt Men, which plays over a sort of cheesy montage of clips from the rest of the movie, mixed in with a scene that is supposed to be the after party for the character's son's bris. So it's it's an interesting end to a pretty fun film with a lot of good songs, and keeps on with the sort of joyous and silly overall vibe that the film and the songs in the film have had to this point. Mazel tov! Mazel tov! Mazel tov! Mazel tov! Noch mehr daneben singen am Nahen, weil der Mut ist reif. Moshe und Jankel, Schleime und Chaim, seinen der Völker leid. Noch mehr nicht trachten, wo's ist gewesen, das Leben das geht vor uns. Kind da mit Hume, macht nicht kein Wesen, weil der Gott ist groß. Sing, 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 alle nehmen sing. Ja, bo, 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 ja, bo, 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 bo. Sing, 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 alle nehmen sing. Ja, bo, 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 ja, bo, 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 bo. Noch mehr daneben singen euch wieder, wie kann es sein und dem. Es ist nicht kein Neue, es ist nicht kein Feder, wir sind in der Hand. Noch mehr
Here's a PSA for you. Social Security announces 1.3% benefit increase for 2021. Social Security and Supplemental Security Income, SSI, benefits for approximately 70 million Americans will increase 1.3% in 2021. Social Security Administration announced this recently. Social Security and SSI beneficiaries are normally notified by mail starting in early December about their new benefit amount. Most people who receive Social Security payments will be able to view their COLA notice online through their personal My Social Security account. Many may create or access their My Social Security account online at www.socialsecurity.gov/myaccount. Information about Medicare changes for 2021, when announced, will be available at www.medicare.gov. For Social Security beneficiaries receiving Medicare, Social Security will not be able to compute their new benefit amount until after the Medicare premium amounts for 2021 are announced. Final 2021 benefit amounts will be communicated to beneficiaries December, and that will come through the mailed COLA notice and My Social Security's message center. The Social Security Act provides for how the COLA is calculated. To read more, please visit www.socialsecurity.gov/COLA. Thank you. So that was the 8 songs that comprise the musical numbers in As Men Get Nemt Men, a film that I've had a lot of fun watching quite a few times with different groups of people, and just a movie that means a lot to me, in part because I just love the content of it and the silliness of it, the sort of strange cultural and historical context of it, but I also love it because it was such a challenge to find a copy of it, and it was something that I never was sure if I would actually watch in full. So every time I get a chance to view it, it feels like an extension of that victorious feeling that came from tracking down a copy of it and watching it through for the first time. So I'm happy to share it with all of you. I hope you thought it was as fun and silly and enjoyable overall as I do. And now that I've fulfilled the laughing part of the program, here's the turn for the more intense, serious, and sort of eerie and resonant side. I'll be playing the full Golden Peacock song cycle by Hugo Weisgall. This is a extraordinary, just new take on some classic Yiddish songs, by a very unique and wonderful composer. It's hard to put into words how just the unbelievable feeling that this music gives me. I'm sure that it'll give you a pretty extraordinary feeling as well. There's something somber to it, also something happy about it, and I'll play all 6 parts without any commentary or interruption, like I did with the As Men Get Nemt Men song. So don't worry about that, and just sit back and soak it all in. It's a really extraordinary piece of music, or series of pieces of music. Thank you. Unser
Geboren noch befriedigt in der Willig, und der Abgemacht hat Gott
You just heard The Golden Peacock, performed by Maury Ritt and Judith Raskin, composed by Hugo Weisgall. I believe this recording was originally released in 1980. Not exactly sure when it was recorded. It's really just a wonderful reimagining of 7 popular Yiddish language songs. Unser Rabbeinu is the first one. Omer sich befreien, the second one. Mein Herz weint in mir, the third. Balabosta Zissenke, the fourth. Schlaf mein Kind, followed by Der Rebbe Elimelech, and then Die Goldene Pave. There's, it's totally stylistically different than other recordings of these songs. The melody, the original familiar melodies come through, but instrumentally and almost contextually, hearing it this way it's jarring. It's emotionally jarring, at least for me. It makes me feel sort of overwhelmed with emotion, like these songs are coming from some sort of alternate, or like a void, a space separate from the actual lived experience of hearing these songs and living with them as they are familiar, and rather from a place of wistful, sort of raw emotional memory. That's what it does for me, at least. And I'm, for those of you who are familiar with this work, for those of you who are familiar with the original songs but not familiar with this work, and for those of you who are totally new to this whole, this recording, this composition, in all of its context, I'm sure that you too experience some sort of emotional resonance in hearing this. It's there's something just magical about it. What can I say? So that's the counterpoint to my opening As Men Get Nemt Men, sort of silly, absurd segment. These are the lizards in response to the original laughter. I hope you enjoyed it. Thank you very much for listening to my show, and I hope you'll listen again next week. This is DJ Boots, Aaron Bendich, and and again, if you're interested in this, if you want to know more, if you want to have a conversation, just send me an email at aaronbendich@gmail.com, aaronbendich
@gmail. Thank you very much. Thanks for listening. Have a good one. Never say that you have reached the very end, when leaden skies a bitter future may portend. For sure the hour for which we yearn will yet arrive, and our marching steps will thunder we survive. For sure the hour for which we yearn will yet arrive, and our marching steps will thunder we survive. Not lead but blood inscribes this bitter song we sing. 'Tis not a caroling of birds upon the wing, but 'twas a people midst the crashing fires of hell that sang this song and fought courageous till it fell. But 'twas a people midst the crashing fires of hell that sang this song and fought courageous till it fell. Sorg nicht Kinder, als du gehst dem letzten Wege, wenn die Himmeln bleine verstellen bläue Tage, weil kommen wird noch unser ausgebänkte Schau, uns Wetter beugt und unser Trott mir seinen da. Weil kommen wird noch unser ausgebänkte Schau, uns Wetter beugt und unser Trott mir seinen da. Geschrieben ist das Lied mit Blut und nicht mit Blei. Es ist nicht ein Lied von so einem Vogel auf der Frei. Das hat auf Volk zwischen Talen dicker Wind. Das Lied gesungen mit ner Gannes in die Hand. Das hat auf Volk zwischen Talen dicker Wind. Das Lied gesungen mit ner Gannes in die Hand. Here's a PSA for you. Local cat dog preparing for his next run racer. Paws Crossed Animal Rescue is thrilled and honored to once again be one of the recipients of support from a very special person and one very unique and inspirational fundraising event. Dr. Peter Sabaroff, a Dobbs Ferry resident and a veterinarian who owns the New York Cat Hospital in Manhattan, will be running his 7th own personal marathon, where all funds raised will go to assist in the care and comfort of ill, elderly, and orphaned cats. Typically, he does this race on Father's Day, but the pandemic changed everything for everyone. And this year, he will be running in conjunction with the 2020 virtual New York City Marathon. And as sole participant, he just may win again. I run each year to raise awareness and funds for some incredible local rescue organizations that pull sick, elderly, or otherwise unadoptable cats and provide vital medicine care and place them in loving foster homes or forever homes, says Dr. Peter Sabaroff. The pandemic has changed the face of animal rescue, but with your help, so many cats will have a second chance at life. A chance that these cats would most likely not have otherwise. Would you like more information on this most amazing race, this super cool marathoning doctor, and how you can help support Dr. Sabaroff on his life-saving journey? Please visit the GoFundMe. For more on the history of Paws Crossed and ways you can adopt, volunteer, or donate, please visit their website at www.pawscrosssedny.org and on Facebook at www.facebook.com/pawscrossed. Thank you once again for following our journey. You are listening to 91.3 WVKR FM Poughkeepsie.